taklai bai bisik nei ama osamtai wa bai Swnam jakmani mangpili Pendal kasawi phaikya obahanya tiprasarok ni hukumum monoruk sawino 2 lakh rangmari subailai no Swnam jakmani gumuti hangkor bai khobjak gorji ranga chandrakami wo Haphang ni Chuba so Krwi bai no ama osamtai no wa bai Swnam laimani Pendal naithok khlaiye obahanya bisik ni kakha ama osamtai ni Pujani kumutiro tam kok saka khanawi naidi Rangni to hijab khlai aku ar wa na kheto taibu ba jekunu mane kunui na kheto taibu na hamjakku wa siming dar oro na rig rok bai bus ram tang nai ri to krwi suru wa bai mang nai acha bahai ma tong taklai bisi nislai de borok bang no thanai bisi nislai de borok bang na taklai de borok bang a khaklai yo thanai boson sai taklai bangtho to hege mata mota thanai bosor rok busuk borok bang kana bangja mota moti no bangja busuk borok rok bang kana to hain dui hai rok arai obo je osa kaijak mane obo jaga thai ebo gumuti ukla gorji rongoson para goji rongoson para wa ngake norne abo je Pendal tangjak mani sabni idea bai tangjak norok bodol mung ta bodol mung keto Nanti agak kelar grup norok nije khaka bai tanglai na buini idea bai tanglai na norno club rok de tong Tunggu sini kelap. Mau kelap hoite de tangja na para hoite tang. Para hoite to. Norne para je para nomor rok okra rok simin tang na nor sikla salai bordol simin tang lai to. Sikla bus babu, ke okra rok bus babu, hake matang lai ta. Kubun Pendal eba kaba osa rok ta kubun jaga rok ngake orkestar eba kaba superstar rok masaman nugo. Masaman jaga wa baksa sawo Jua rok mutung jago eba kaba tas rok omai rok kumangma hamya mutung jago ne nor la omai rok kuno da mutung jago itang Krwi obahai nor na ma Krwi orkestar rok keto tong nor orkestar bu Krwi taklai ukla haino citra hadrok kisa ongnai cha superstar ongnai koidin ro mijol nor na osa ukla taklai to romdi saidin bhai saidin tam na phunu nai ukla ini culture rong ati phunu nai bhai mata Nini mungke? Ane mungke sonjai nuatia. Oh para tam separang kamu? Rongoson para. Gorji rongoson para na. Gorji rongoson para. Hambai. Acha norone je osa Pendal tangjaki tongmani bahai ke tangjaka tai bom hai ke tangjaka sakar. Bilana midana hambai ru. Engka thanai bosor bosong waben khayo. Taklai bosor bosong waben khai tongo. Engka sung tini sak jora romoi sung mas kaisa hainang kha. Engka tabu go tanglan tongo sung khwai ni kla noita
नयता जरा नयता दिखि फायो ओंका हरनि जों 11टा 12टा जरा टांलायो आइता busuk jorate tabok darok je tangjak mani wa soho eba kheba non budget rok busuk rok tau jora thangka वा टाकसु जरा तो सिनि थांका 700 हाइ मटन थांगाटा rang mari ke busuk budget rok thangana रांकला ताकलाय जे बाजेट सिनि उकला 2 ए भाई आराय हे ए भाई अंगनाइता 2 lakh 2 lakh hairo norni budget je chengjak mani nga ke tabuk jora je wa paijak mani hoite noron je pendel swnamjak mani hoite busuk jora khorcho khram busuk jora baikhana rang mari हिसाब तो करिखौ आर नांखेबा ताइकिसा नाय